El sol pintaba el suelo del bosque, una mañana perfecta. Bambi, el joven príncipe, sintió el calor en su pelaje. Tambor, el conejo, movió la nariz, alerta. Flor, el zorrillo, caminaba tímidamente. La vida era sencilla, buena. El bosque era su cuna, un refugio de inocencia. El canto de los pájaros llenaba el aire, una sinfonía de trinos. Gotas de rocío se aferraban a las telarañas, brillando. Bambi respiró profundo. El aire olía a pino. Empujó a Tambor jugando, un sonido tranquilizador. Entonces todo paró. El canto de los pájaros desapareció. Un silencio extraño cayó sobre el bosque. Las orejas de Bambi giraron. Los árboles estaban demasiado quietos. Tambor se quedó helado. La sonrisa de Flor se apagó. Algo andaba mal, muy mal. Un nuevo olor llegó, suave pero que no se podía negar. Era viejo, antiguo, y traía un escalofrío. Un olor a tierra profunda, a secretos que es mejor no despertar. Bambi tembló. La mañana dorada se quebró. Una oscuridad se filtró. El bosque aguantó la respiración. El silencio se alargó, frío y vigilante. Bambi sintió ojos invisibles sobre él. Los árboles se veían diferentes, las sombras más profundas. El bosque estaba cambiando, mostrando su verdadera cara. Tambor golpeó el suelo con la pata, el sonido fue sordo. Flor se apretó contra el suelo, temblando. El bosque se sentía como una trampa. Bambi oyó un susurro, un suspiro sin viento. El aire estaba quieto, pesado. El susurro volvió, más cerca. No era un idioma que conociera, pero lo llamaba. Un frío hilo de sonido, explorando. Se deslizó entre los árboles, una promesa de secretos. Sus amigos también lo oyeron. Las orejas de Tambor se levantaron de golpe. El susurro estaba en sus mentes, un toque frío. Hablaba de cosas que no podían entender. La mañana perfecta era un recuerdo lejano. El bosque estaba vivo, susurrando sus nombres. El miedo era un nudo frío en el estómago de Bambi, pero la curiosidad lo jalaba. ¿Qué era esa presencia? ¿Qué quería? Miró a Tambor y a Flor. Sus ojos reflejaban terror. Se movieron despacio. Cada ramita rota sonaba como un trueno. Los susurros los seguían, un murmullo constante. Bambi buscó una señal y entonces la vio. Una huella. No era de ningún animal que conociera. Larga, angosta, torcida, nada natural. Las huellas llevaban más adentro en el bosque, hacia la parte más vieja del bosque. Las sombras se pegaban a todo. El aire se puso más frío. El olor inquietante se hizo más fuerte, lleno de un hambre antigua. Los susurros se oían más fuerte, más insistentes. Tambor chilló, señalando con una pata temblorosa. ¡Ahí!, tartamudeó. Lo vi. Un pedazo de oscuridad se separó, se movió rápido. Algo los estaba mirando, cazándolos. El camino se hizo más angosto. Enredaderas con espinas se agarraban a su pelo. Los árboles viejos se veían enormes. El silencio lleno de palabras no dichas. El olor de lo desconocido era muy fuerte. Los susurros eran voces que murmuraban, que cantaban. Hablaban de dioses olvidados, de sacrificios, de poder. Las voces eran tentadoras, prometían sabiduría. Pero por debajo había una corriente de pura maldad. Flor gimió. «Bambi», suplicó, «vámonos de aquí». Tambor se acurrucó. Su valentía había desaparecido. Bambi sintió una extraña fuerza, la oscuridad lo llamaba. Vio una abertura más adelante, una grieta en las rocas. Más oscura que la noche, el origen de los susurros. El corazón del miedo del bosque. Su destino estaba adentro. Entraron en la cueva. El aire estaba helado. Los susurros se volvieron un rugido, un ruido horrible de pensamientos antiguos. El terror los invadió, como una fuerza física. La oscuridad era total, hasta que dejó de serlo. Aparecieron dos puntos de luz. Ojos, antiguos y grandísimos. Una forma apareció, hecha de sombra y miedo. Esa cosa no hablaba con sonidos. Su voz sonaba en sus almas. Les mostró imágenes, el nacimiento del bosque, su vigilancia sin fin. Ellos no eran nada, su miedo era solo un condimento. Flor, el valiente Flor, soltó su olor. La criatura se echó para atrás como molesta un poquito.
Un látigo de sombra salió disparado. Flor gritó. Luego, silencio. Había desaparecido, tragado por la oscuridad. El mundo de Bambi se rompió en 1000 pedazos. Flor ya no estaba. Un grito salvaje salió de la garganta de Bambi, de furia y de pérdida. Tambor lo agarró. ¡Corre, Bambi! ¡Corre! Huyeron, saliendo de la oscuridad que los ahogaba. Los susurros los persiguieron. Ahora eran risas, frías y antiguas. No miraron atrás. El recuerdo del grito de Flor les quemaba en la mente. El bosque ya no era su hogar, era un cementerio de sombras. Bambi llegó a los prados, pero el mundo ya no tenía color. Estaba vivo, pero algo dentro de él había muerto. El silencio del bosque encontró un eco en su alma. Esa cosa antigua seguía ahí, esperando. El bosque recordaba, había probado el miedo. Los susurros quizá desaparecerían, pero volverían. El silencio era como aguantar la respiración, una pausa antes de la siguiente cacería. Bambi lo sabía. El peligro no se había ido, solo estaba dormido. Bambi, el joven príncipe, conocía el bosque como un lugar de maravillas. Cada rincón estaba lleno de vida y color, y cada día traía nuevas aventuras. La luz del sol pintaba manchitas en el musgo suave bajo sus pezuñas delicadas. El aire estaba lleno de aromas frescos y sonidos de criaturas felices. Pero a veces las sombras caían muy rápido, y un frío cortaba el calor. Era como si el bosque mismo estuviera advirtiendo de un cambio inminente. Estos momentos inquietantes se hicieron más seguidos, cambiando el bosque. Lo que antes era un refugio de paz, ahora parecía un lugar de misterio y temor. Los animales se movían nerviosos, con los ojos muy abiertos y las orejas atentas a sonidos que no se veían. Cada crujido y susurro los ponía en alerta máxima. El aire se sentía pesado, denso, con una ansiedad que no se decía con palabras. Era como si el bosque respirara con dificultad, cargado de un presagio oscuro. La cara amigable del bosque se torció en una mueca de mal presentimiento. Los árboles, antes rectos y fuertes, ahora parecían retorcidos y amenazantes. A Bambi le dio un escalofrío, una inquietud muy grande le decía que volviera a la luz que se estaba apagando. Sentía que algo precioso se estaba perdiendo, algo que nunca podría recuperar. La mamá de Bambi sintió su intranquilidad. Sus ojos mostraban preocupación. Ella sabía que algo no estaba bien, que el bosque escondía peligros que no podían ver. El bosque guarda muchos secretos, susurró ella. No todos son buenos. Hay historias antiguas de criaturas que se esconden en las sombras, esperando el momento adecuado para salir. Las sombras que duermen a veces se despiertan, le advirtió. Y cuando lo hacen, traen consigo un miedo que es difícil de olvidar. Bambi trató de ser valiente, recordando las palabras de su madre. Sabía que debía enfrentarse a sus miedos para protegerse a sí mismo y a los suyos. Pero ahora el miedo se podía casi tocar. Era como una presencia palpable, envolviendo cada rincón del bosque. El bosque se sentía como algo que observaba, siempre vigilante, siempre presente, con los ojos escondidos entre las sombras. Eran ojos que no conocía, pero que sentía profundamente. Un día, Bambi se encontró con un claro en el bosque como nunca había visto otro igual. La luz del sol parecía más brillante, pero el aire estaba cargado de una tensión inexplicable. Árboles torcidos y negros parecían arañar el cielo, como si quisieran escapar de la oscuridad que los rodeaba. El suelo estaba seco y sin vida. No había señales de los animales que solían habitar allí. Huellas extrañas marcaban la tierra, como si algo desconocido hubiera pasado recientemente, señales de algo desconocido, ajeno al bosque. Bambi sabía que debía tener cuidado, pues el peligro acechaba en cada sombra. De repente Tambor, su amigo el conejo, salió corriendo de entre los matorrales. Sus ojos estaban muy abiertos, llenos de terror, y su pelaje temblaba con cada paso que daba. «Bambi, no deberías estar aquí», dijo con la respiración agitada, y la voz le temblaba. Algo oscuro y peligroso se mueve en el bosque, algo que nunca antes habíamos visto. Tambor describió una sombra, una oscuridad que se movía, hambrienta. Era como si el bosque mismo estuviera vivo, respirando con una intención maligna.
No era un depredador de los que conocían, sino algo que se alimentaba del miedo. Una presencia que hacía que el aire se sintiera pesado y difícil de respirar. A pesar de la advertencia, Bambi sintió que necesitaba proteger su hogar. No podía dejar que el miedo dominara el lugar que tanto amaba. «Tenemos que saber qué es», dijo Bambi con voz firme. «No podemos vivir con este miedo constante. Tenemos que enfrentarlo». Juntos, se aventuraron en las partes más viejas y sombrías del bosque. Cada paso que daban los llevaba más lejos de la seguridad y más cerca de lo desconocido. Se sentía como si hubieran entrado a otro mundo, un reino olvidado. Un lugar donde el tiempo se había detenido y los secretos oscuros esperaban ser descubiertos. Se adentraron más y más, hasta llegar al árbol anciano donde vivía el búho. El búho, con ojos que parecían saberlo todo, daba la impresión de estar esperándolos. Las sombras se alargan, y el viejo miedo regresa, ululó el búho. Habló de él sin nombre, una criatura hecha de sombra y desesperación. Se alimenta de la luz, de la alegría, de la vida misma. Un grito desgarró el silencio del bosque. A Bambi se le paró el corazón. Era su mamá. El pánico lo atravesó como una flecha. Salió disparado, decidido a salvarla de él sin nombre. El camino hacia la cueva fue como bajar a una pesadilla. Bambi solo pensaba en su mamá, usando su recuerdo como un escudo. Llegaron a la cueva, un lugar de oscuridad absoluta. En el centro, una oscuridad todavía más profunda tomó forma. Era el sin nombre. Bambi proyectó una voluntad inquebrantable de proteger, un amor puro. El sin nombre retrocedió, y la mamá de Bambi logró escapar, tambaleándose. Juntos, huyeron de la oscuridad sofocante de la cueva. Bambi se mantuvo firme, como un guardián, listo para proteger su hogar. En el corazón del gran bosque, donde los árboles se alzaban como torres de sombras, vivía Bambi, un joven ciervo con la mirada curiosa y pasos ligeros. No era un bosque idílico, había un miedo constante, advertencias de algo que nadie se atrevía a nombrar. Bambi fue advertido por su madre. «A nunca te alejes del claro, hijo. El bosque guarda secretos oscuros». No pudo resistir la llamada de lo desconocido. Los rumores hablaban del corazón del bosque, un lugar maldito. Una noche, bajo una luna roja, decidió explorar. Había oído a tambor sobre un ciervo que regresó del corazón, pero no era el mismo. Falin intentó detenerlo, advirtiéndole que el bosque castiga a los curiosos. Pero Bambi quería saber la verdad. El bosque era diferente esa noche. Los sonidos se habían silenciado, reemplazados por un zumbido como si la tierra respirara. A medida que avanzaba, los árboles se volvían más densos. El musgo parecía palpitar bajo sus pasos.